L'histoire des hommes et des lieux naît, des fois, des mythes et légendes de la fantaisie populaire. Sur l'origine de la ville de Todi, on raconte d'un événement avenu pendant la période des Veillins Ombriens. Pendant une pause des travaux de construction de la ville, dans la vallée du Tibre, alors que les hommes étaient en train de manger, un aigle apparaît en vol, les dérobe de la nappe avec ses griffes et l'emporte au sommet du col où il va se poser. Ce fait a été interprété comme l'indication du lieu, choisi par les dieux, pour fonder la cité. C'est à cause de cette légende que dans l'emblème de Todi, on y trouve un aigle aux ailes déployées. La tradition veut que la ville de Todi ait été fondée par Tudéro, chef des Veillins Ombriens. Bien que son nom dérive probablement du terme tular ou tutéré, qui veut dire frontière. Au fait, la ville a, pendant longtemps, marqué la frontière entre le peuple ombrien et le peuple étrusque. Ce sont les anciens Ombriens, entre le 8e et le 7e siècle avant Jésus-Christ, à créer le premier hameau. Plus tard, entre le 5e et le 4e siècle avant Jésus-Christ, les Étrusques édifient les premières structures citadines, protégées par une forte muraille de Saintes qui peut être appréciée encore aujourd'hui. Conquise par les Romains en 340 avant Jésus-Christ, Todi est connue sous le nom de Colonia Julia Fida Tuder. Elle deviendra ensuite municipium sous le nom de Tuder et aura le droit de frapper sa propre monnaie. Quand, en époque augustaine, les citoyens de Tuder viennent annexer au 6e régis et inscrits à la tribu Clustumnia, la ville s'épande. Elle sera protégée par une nouvelle muraille et d'autres importantes œuvres publiques seront réalisées. La muraille, les niches et les citernes sont encore en état aujourd'hui. En 760, Didier, roi de Lombardie, et le pape Paul Ier se partagent le territoire de Todi le long de la frontière du duché de Spolète. À partir de l'an 1000, la ville se développe et l'artisanat et le commerce fleurissent. Les chefs des corporations artisanes, les prieurs, commencent à s'affirmer et c'est au XIIe siècle que Todi devient une libre commune. Pendant cette période, la ville se défie constamment avec les villes de Orvieto et Spolète. Alors qu'à son intérieur, elle vit des rivalises sanglantes entre la famille guelfe des Atti et celle gibelline des Chiaraval. Pendant le Moyen-Âge, divers personnages rendent Todi une ville illustre. Jacopone, disciple de saint François et poète, est le majeur représentant italien de littérature religieuse. Il est réputé pour ses laudes, où l'on y met en évidence le sens de détachement entre la condition humaine et la figure de Dieu. Barthold de Sassoferrato, qui fut juge à Todi entre 1333 et 1339, est une des personnalités les plus illustres de l'histoire du droit italien. Apprécié partout en Europe pour la profondeur de sa pensée et ses capacités de synthèse et équilibre. Au cours des siècles, la cité prend un aspect monumental. La place du peuple est le lieu le plus important où on y trouve les sièges des pouvoirs politiques et religieux qui gouvernent la ville. Là viennent bâtis le palais du capitaine, le palais du peuple et le palais des prieurs, des édifices typiques de l'époque médiévale. De l'autre côté de la place, ils auront érigé la cathédrale, peut-être bien à l'endroit de l'ancien Capitulium romain. Sa construction a commencé au XIIe siècle en style romain et a terminé entre le XIIIe et le XVIe siècle en style gothique. La façade est ornée par une grande rosace du XVIe siècle. Le temple de Saint Fortunato, dédié au saint patron de la ville, s'est érigé majestueux au cours de la fin du Moyen-Âge au sommet d'un grand escalier. Sa façade inachevée est ornée d'un splendide portail.
Le temple de la Consolation est édifié au début du XVIe siècle à l'endroit d'un kiosque sacré particulièrement chéri à la dévotion mariale. Pour son imposante coupole et le plan central, il a été raccordé au Bramante, mais est bien l'œuvre de Cola de Caparole et des ouvriers lombards, en outre que de successives interventions de Baldassare Peruzzi, le Vignola et Ippolito Scalza.